له أناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال syarahan yang ke-36. Jadikanlah hidup selepas mati itu sebagai wang modal kamu dan hidup di dunia ini sebagai keuntungannya. Gunakan masa kamu mula-mula untuk hidup selepas mati. Jika ada masa yang berlebihan, gunakanlah masa itu untuk kehidupan duniamu. Janganlah gunakan hidup dunia ini sebagai wang modal dan hidup selepas mati sebagai keuntungan. Yang dengannya kamu gunakan masa berlebihan itu untuk hidup selepas mati di samping menunaikan sembahyang 5 waktu, seolah-olah membubuh semua sekali dalam satu periuk, memasukkan bahagian-bahagiannya dan merosakkan susunannya tanpa rukuk dan sujud, dan tanpa berhenti sebentar antara bahagian-bahagian itu. Atau apabila kamu penat dan letih, kamu tidur dengan membiarkan segala-galanya tidak terjaga, seperti mayat di waktu malam dan siangnya memenuhkan hawa nafsu kebinatangan dan iblis, dan menjual akhiratmu untuk duniamu, dan kamu menjadi abdi nafsu kebinatanganmu. Kamu diperintahkan supaya menguasai hawa nafsu kamu dan membawa diri kamu ke jalan yang lurus lagi benar. Tetapi kamu membiarkan diri kamu dikuasai oleh hawa nafsu iblis, dan rugilah kamu di dunia ini dan di akhirat kelak, diazab dengan api neraka. Di hari perhitungan kelak, kamu akan menjadi orang yang paling miskin dan paling rugi, dan segala apa yang kamu kumpulkan untuk dunia kamu telah hilang dari kamu dan tidak ada lagi. Rugilah kamu serugi-ruginya. Sebaliknya, jika kamu menurut jalan akhirat dan menjadikannya sebagai wang modal, maka kamu beruntung di dunia dan di akhirat. Dan apa yang ditakdirkan untukmu di dunia ini akan datang kepada kamu, dan kamu beroleh keselamatan dan dihormati. Nabi pernah bersabda, sesungguhnya Allah memberi keselamatan dalam hal kehidupan dunia jika niat kamu ditujukan ke akhirat. Dan keselamatan akhirat tidak diberi jika niat kamu ditujukan ke kehidupan dunia. Niat yang ditujukan ke akhirat itu ialah taat kepada Tuhan. Kerana niat itu ialah jiwa ibadah. Oleh itu, apabila kamu taat kepada Allah dan mengharapkan akhirat, maka kamu jadilah seorang yang dipilih Allah dan masuk dalam golongan orang yang taat dan cinta kepada Allah. Dan kehidupan akhirat kamu dapati, dan itulah syurga dan kehampiran kepada Allah. Maka dunia ini akan berkhidmat kepada kamu, dan apa yang ditentukan untuk kamu akan kamu dapat sepenuhnya. Kerana segala sesuatu tertakluk kepada Allah yang menguasai segala-galanya. Okey, kita sambung syarahan yang ke-36, syarahan baru. Mudah-mudahan syarahan sebelumnya memberi manfaat ilmu kepada kita dari sudut diri kita sendiri, dari sudut
apa yang kita perlu perbetulkan, apa yang perlu kita lakukan, apa yang perlu kita buat untuk diri kita sendiri. Dari sudut itu. Dan berarti kata yang lain, sedikit sebanyak kita diajar oleh musannif kita, syekh kita, Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala, berkaitan dengan diri kita yang sepatutnya, untuk mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan implikasi kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu adalah lepas daripada azab sengsara di hari akhirat kelak. Di samping kita hidup dengan aman damai tenang di dunia ini. Nah itu. Jadi keseluruhannya kita cakap sudah kemarin dalam syarahan yang ke-35, paragraf terakhir. Nah, hari ini kita sambung syarahan yang ke-36. Pada hakikatnya syarahan yang ke-36 ini merupakan lanjutan syarahan daripada syarahan yang ke-35 pada dasarnya. Artinya tidak ada sesuatu yang baru. Metod-metod baru tidak ada. Ya, lebih kepada memberi pencerahan kepada syarahan yang ke-35. Nah, jadi sinopsisnya, syarahan yang ke-36 ini menjelaskan syarahan yang ke-35. Okey? Kata musannif rahimahullah ta'ala, jadikanlah hidup selepas mati itu sebagai wang modal. Nah, ini kiasan lagi. Jadikanlah hidup selepas mati. Artinya apa? Artinya kita perlu meyakini bahawa ada hidup selepas mati. Jadi hidup, mati dan hidup semula. Itu dari segi perbahasan ini. Adapun pada hakikatnya kita datang dengan mati, hidup, dan mati, kemudian hidup semula. Itu kan? Jelaskah? Itu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Kita datang daripada mati. Tidak ada nyawa. Itu mati kan? Kemudian hidup sampai satu masa melalui proses kanak-kanak, bayi, kanak-kanak, berkembang sampai dewasa, sampai tua, sampai mati. Begitu kan? Nah, ada orang yang mati sebelum tua dan sebagainya. Yang penting kita faham daripada tidak bernyawa kepada bernyawa, dan bernyawa itu hidup. Dan kemudian tidak bernyawa semula, nah itu mati. Dan kemudian dihidupkan semula di satu alam yang namanya akhirat. Nah, itu pemahaman. Cuma syekh kita, mursyid kita tidak mengambil tidak mengambil perbincangan mati yang pertama. Nah, dia bincang hidup saja. Kebetulan ataupun secara kebetulan kita berada di dalam posisi hidup. Nah, begitu kan? Jadi perbincangannya pada posisi hidup. Jadi di situ kelihatannya tiga saja. Hidup, mati, dan hidup semula. Okey? Baik. Jadi katanya, jadikanlah hidup selepas mati. Hidup selepas mati, nah berarti di akhirat. Itu kan? Hidup selepas mati itu sebagai wang modal kamu. Ini majasnya wang modal. Apa maksud wang modal di situ? Maksudnya jangan kau sia-siakan. Dalam dunia berniaga, kalau kau sia-siakan wang modal, berniaga kamu hancur. Ada kan? Dalam dunia orang berniaga, perniagaan, nama wang modal itu tidak boleh disia-siakan. Mesti digunakan dengan betul.
tidak boleh disalahgunakan. Kan? Mesti mempunyai, orang panggil apa, simpan kira dalam ilmu perniagaan itu. Mesti mempunyai account yang betul. Nah, tidak boleh disalahgunakan. Nah, dunia hari ini pun begitu juga. Kau salah gunakan modal perniagaan, nah, kau disabitkan dengan pecah amanah, begitu kan? Nah, jadi kiasan ini memberi gambaran kepada kita, jangan kita sia-siakan perkara hidup selepas mati. Jangan kita pandang remeh. Jangan kita pandang mudah. Nah, begitu maksudnya. Nah, kiasannya, jadikan, anggap bahawa hidup selepas mati nantinya, berarti kehidupan terakhir selepas kita mati, itu sebagai wang modal yang kita tidak boleh sia-siakan. Nah, begitu. Ini berkait dengan anggap, ya, berkait dengan anggap. Nah, itu bahasa sebutan. Hakikatnya, anggapan itu adalah bahagian daripada taufik. Jelas kan? Anggapan yang kita sebutkan tadi adalah bahagian daripada taufik, yang nantinya menggerakkan akal kita untuk melakukan kebaikan-kebaikan sesuai sebagai bekalan untuk kita menghadapi akhirat. Menghadapi hidup selepas mati. Kan? Yang kedua, bukan yang pertama. Hidup selepas mati. Nah, boleh tulis kasih kamu orang nampak. Nah, kita bincang 3 saja. Ini posisi sekarang, ya, hidup. Kemudian mati. Nah, kemudian hidup semula. Nah, ini yang kekal. Ini sementara. Ini sementara. Nah, mati ini pun sementara juga, Pak. Oke? Dan ini yang kekal. Oke? Jadi kata musannif, ketika kita berada di kehidupan di sini, maka kita jadikan hidup semula nanti, hidup semula yang kekal ini, dianggap sebagai atau seperti, ya, seperti wang modal. Nah, ini kiasan saja. Anggap seperti wang modal. Nah, kenapa perlu dianggap seperti wang modal? Supaya tidak disia-siakan. Tidak disia-siakan. Nah, ini yang penting. Jelas kan? Kenapa? Nah, Walid bilang sudah tadi, wang modal itu sesuatu yang kau tidak boleh sia-siakan. Kalau kau jadikan modal perniagaanmu itu 30.000, maka 30.000 itu perlu mempunyai akaun yang sangat bagus. Ya kan? Kemana perginya 10.000? 10 lagi kemana? 10 lagi kemana? Nah, itu penting. Kerana namanya modal. Gitu kan? Nah, sama saja kiasan ini untuk kita hidup. Kita yang sedang hidup. Jadi, yang selepas mati itu nantinya dikiaskan sebagai wang modal agar kita tidak mensia-siakannya. Boleh nampak kah? Boleh faham kah? Boleh faham kah? Nah, hari ini orang sia-siakan, Pak. Betul kan? Apa lagi kita bilang, ya? Sia-siakan dengan hal-hal yang tidak membawa manfaat kepada hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sia-siakan dengan hal-hal yang tidak menjadi kebajikan di akhirat. Kan? Melakukan perkara-perkara yang tidak boleh menjadi saksi keamanan, kebahagiaan di hari akhirat. Nah, itu.
Itu keadaan yang dihadapi. Nah, jadi maksud kiasan wang modal itu menjurus kepada jangan disia-siakan. Faham nggak? Boleh faham nggak? Nah, kamu orang bukan orang berniaga, Pak. Mungkin payah faham juga itu. Kalau orang berniaga dia faham saja. Makil, kau boleh faham nggak? Kau boleh faham nggak, Sofia? Nah, modal kau 10 ringgit. Kau beli barang. Kau mau berniaga kan? Nah, kau beli barang, modal kau 10 ringgit. Nanti kau beli barang, kau jual semula, kau akan dapat 20 ringgit misalnya. Okey? Nah, kau dapat 20 ringgit, ini sembang kecil ya. Boleh tidak berani sembang juta-juta. Sembang kecil saja. Nah, modal 10 ringgit, kau beli satu barang, kemudian nanti kau jual 20 ringgit misalnya. Okey? Jadi di sini kau untung berapa? 10 ringgit kan? Nah, yang kau boleh pakai 10 ringgit ini yang untung saja. Nah, modal ini kena balik ke dalam kocek kau, kan? Faham tak? Kalau modal ini tidak balik ke dalam kocek kau, kau nanti mau meniaga apa lagi? Modal tiada sudah. Faham tak? Jelas tak? Faham tak, Sila? Faham, Fas? Nah, Fas, dia meniaga lipstick. Okey? Modal lipstiknya adalah 30 ringgit. Dia keluarkan. Nah, lipstick itu nanti dia jual 50 ringgit. Nah, di sana berapa keuntungan yang ada pada Fas? Nah, 20 ringgit. Jadi Fas, 20 ringgit ini saja kau boleh pakai. Bahkan kalau kita belajar perakaunan, panggil apa dulu, Walid belajar dulu panggil apa? Prinsip account. Ya kan? Prinsip account. Nah, kau bukan boleh pakai 20 ringgit ini, Pak. Kau boleh ambil 30% saja untuk kau pakai. Walaupun keuntungan. Faham tak? Nah, itu cara. Walid bukan mau cerita itu. Walid mau cerita sekarang, nah, 20 ringgit itu keuntungan itu kau boleh pakai. Kau sama sekali tidak boleh menggunakan pakai 30 ringgit. Faham tak? Nah, kalau kau pakai 30 campur 20, 50 ringgit, kau pakai enjoy, beli itu, beli ini. Nah, besok kau mau meniaga semula, kau mau pakai apa? Faham tak? Nah, itu kiasannya. Guna istilah hutang. Nah ya, boleh. Tapi kita takut keliru lah dari segi, kan? Boleh, memang boleh sesuai, boleh sebut. Macam Pak Haji sebut tadi, kita gantikan dengan istilah hutang misalnya. Nah, kita berhutang dengan akhirat, ya kan? Boleh. Kalau kita punya fikiran boleh ke situ, bagus. Nah, faham? Dianggap sebagai hutang. Hutang modal. Pinjaman lah. Okey, betul. Betul. Nanti balik nak ada apa? Kosong lah. Hutang lagi. Okey, yes. Itu satu hal. Nah, dasar ini boleh faham ke? Boleh faham dasar ini sikit? Nah, jadi ringkasnya, Fas, kau tidak boleh, kau jual lipstick, kau tidak boleh pakai yang ini. Ini mustahak kau jaga ya. Yang ini kau boleh saja. Kau mau beli tambah ke apakah? Boleh. Tapi yang ini mustahak kau jaga. Nah, kalau kau jual 50 ringgit, kau dapat 20 ringgit, kau tidak gunakan, kau tambah di sini dah. Jadi modal tambahan. Betul kan? Nah, modal tambahan 50 ringgit. Kau beli lagi. Satu kau jual, 50 ringgit lagi dapat. Betul kan? Nah, jadi kau tetap ada 20 ringgit lagi. Campur dengan yang kemarin dah 40 ringgit sudah. Begitu. Nah, yang penting, modal ini jangan. Kiasannya itu, okey? Dengar. Jadi katanya, jadikanlah hidup selepas mati itu sebagai wang modal kamu. Yang maksudnya, kau perlu jaga. Sama saja Pak Haji sebut tadi, kita pinjam. Pinjam utang wang modal.
Nah, kita perlu jaga lagi-lagi hutang kan. Modal kau pinjam daripada orang, lepas tu kau tidak jaga, kau enjoy saja. Nah, akhirnya modal pun hilang, untung pun, mau untung apa? Modal tiada sudah. Nah, misalnya begitu. Faham kan? Jadi, majas ini merujukkan kita kepada perlunya kita berjaga-jaga dengan urusan akhirat kita. Nah, itu saja. Okey. Nah, jadi kalau itu pandangan musannif kita, mursyid kita. Nah, di sana kita lihat kita sendiri pun kurang berjaga-jaga urusan akhirat kita kan. Sebab itu kita leka, kita lalai, kita lara, kita simpulannya kita mensia-siakan ya kan? Modal yang kita pinjam daripada Allah Subhanahu wa taala mungkin. Atau kita mensia-siakan wang modal itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olahnya begitu. Ya kan? Apa yang diberikan oleh Allah SWT? Nah, Allah SWT kemarin kita bincang sudah memberikan kita upaya dan daya. Daya, upaya. Ya kan? Nah, itu yang kita sia-siakan. Sepatutnya ketika kita segar, bugar, sihat begini, nah tahajudnya, ya kan? Belajarnya, puasa sunatnya, gitu kan? Nah, nanti tua sudah kita pun tidak daya sudah. Talarat sudah mau buat ibadat. Itu satu sisi. Nah, sisi lain mudah-mudahan menjadi pelajaran pada kita, kan? I'tibar. Nah, ramai saja orang yang mensia-siakan. Padahal hidup akhirat itu uang modal kita yang perlu kita jaga. Allah. Okey. Dan hidup di dunia ini, nah hidup di dunia ini, di sini. Hidup di dunia ini sebagai keuntungannya. Nah, kau ambil keuntungannya, macam boleh sebut tadi, keuntungan itu RM20. Nah, kau pakai setakat RM20, itu pun tidak bagus sudah. Kan? Kau pakai 30% saja, 30% daripada RM20, RM10, RM3. RM20, RM6. Kau pakai RM6 saja. 30%. Kan? Ini kau dapat RM20 fast, kau pakai 30% saja. Nah, 30% itu RM6. Kau tidak boleh pakai, habis semua. Itu dari satu sudut. Faham tak? Tapi kalau kau mau pakai pun boleh, RM20 kau pakai saja boleh. Tapi yang 30 ini jangan. Jaga. Jangan kau sia-siakan. Nah, sama saja. Jadi bilangnya, dan hidup di dunia ini sebagai keuntungan. Nah, ketika kau hidup di dunia, kita hidup di sini, posisi kita. Nah, kita pakai yang sewajarnya saja begitu. Paham tak? Atau istilah lain dibilang, sekadar keperluannya saja. Nampak tak? Nah, kita gunakan sekadar keperluannya saja. Boleh nampak tak? Walid takut kamu orang keliru dengan majas ini. Haji Ijah boleh faham kah? Tengah nak bagi faham. Okey, good. Okey, Walid ulang. Walid ulang sebut. Nah, sekarang figure besar sikit, juta lah, juta. Figure besar sikit, wah. Atul kau berniaga. Kau berniaga apa ya? Berniaga online. Sebab kau rajin beli barang online. Jadi kau berniaga online. Jadi kau dapat keuntungan, modal kau 100. Nah, besar sikit tu, 100. Nah, kau beli barang 5-6 barang dalam satu bentuk. Jadi kau berniaga barang itu, nanti barang itu habis, kau dapat 200. Nah, berarti keuntungannya berapa? Keuntungannya 100. Ya kan? Nah, jadi keuntungan 100 itu ditolak dengan 100 modal. Nah, berarti 100 itu keuntungannya kan? Nah, kau boleh pakai yang ini saja.
Faham tak? Kau tidak boleh pakai wang modal yang 100 tadi. Nah, dalam kocek kau ada 200, Pak. Ya betul 200. Tapi 100 itu modal. Nah, jika kau pakai modal kau, campur dengan kau pakai kau punya ini, habis kedua-duanya, nanti besok kau mau meniaga apa, Tul? Tiada modal sudah. Faham tak? Jadi konsep itu kasih paham dulu. Sama saja. Kiasan ini, majas ini pun sama saja. Jangan kita pakai uang modal, kiasannya. Jelaskah? Nah, uang modal itu kita perlu berhati-hati. Kenapa? Karena kita mau menggunakannya di hari akhirat atau hidup semula ini. Jadi mau pakai apa kita sekarang? Kau boleh pakai keuntungan. Nah, ketika hidup kau dunia, kau boleh pakai keuntungannya. Itu kiasannya, paham kan tadi? Nah, keuntungannya 100 saja. Jadi kalau kau punya keuntungan 100, yang terbaik adalah kau pakai 30%. Itu kiraan. Kalau 30% daripada 100 berarti RM30. Nah, itu yang terbaik. Jelaskah? Bakinya ada RM70 lagi. Kau jadikan sebagai modal tambahan. Paham tak? Nah, sekarang modal kau sudah naik. Modal kau sudah naik. Bulan kedua modal kau sudah naik RM170. Paham tak? Dicampur dengan keuntungan itu tadi. Paham? Jelaskah, Sofia? Nah, itu cara. Penjelasan dalam majas ni nak abang kata macam Pak Haji kata tadi. Bukan dalam konteks majas. Maksudnya jangan kita sia-siakan akhirat kita. Sebab akhirat itu, apa yang kita lakukan di dunia hari ini, itulah yang kita akan tuai di hari akhirat kelak. Kalau kita sia-siakan di dunia ini, dan masanya, banyak benda lah kalau kita nak sebut. Masanya yang Allah bagi kepada kita wal asri. Upaya yang Allah SWT bagi kepada kita qudrah. Keinginan, kemahuan yang Allah SWT bagi kepada kita iradah. Jadi kalau kita sia-siakan semua itu, nanti di akhirat kita tidak ada apapun. Kita akan bangkit di hari akhirat kelak, yakni hidup semula nantinya dalam keadaan yang zero. Itulah bukan majas. Dalam konteks bukan majas. Boleh faham tu? Jadi itu yang kita contohkan. Tadi, hari ini banyak orang yang nak sia-siakan. Orang sia-siakan. Kita tak mau cakap tentang orang. Kita pun ada banyak yang kita sia-siakan. Kan kita nganga tengok TV itu ini sampai kadang-kadang macam masa baca Quran pun tak ada satu hari. Kan? Quran kita baca sebulan sekali saja misalnya. Kan? Zikir pun kurang, itu kurang, ini kurang. Masa banyak apa? Masa banyak main telefon misalnya. Jadi itu termasuk di dalam mensia-siakan masa. Betul kan? Nah, contoh. Nah, jika kita sia-siakan masa itu, padahal itu akhirat, itu terkait dengan akhirat itu. Nah, nanti di akhirat besok kita nak jawab apa? Kita nak ada apa? Dengan kita mensia-siakan masa ketika hidup di dunia ini. Bila hidup semula nanti, apa bekalan kita? Itu. Boleh faham kan? Itu konsep dia. Sajalah musannif kita atau para ulama dulu dia suka menggunakan majas. Alasannya adalah supaya kita berfikir. Dan apabila kita berfikir, maka akan menggerakkan akal kita. Itu istilah psikologi, menggerakkan akal kita. Dalam istilah ilmu, itulah mengundang taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tujuannya. Okey, Pak Haji, proceed. Berhutang, kita bawa utang. Yes. Betul lah. Satu keadaan yang betul. Cuma nak guna tu untuk menerangkan kepada anak-anak ni agak tak sampai. Mentality issue. Kan? Jadi pendekatan ni lebih mudah sikit untuk mereka faham. Boleh faham kan rantau? Boleh. Jul, kau boleh faham, Jul? Nah, bahasa lain mudah saja, Pak.
Apa yang Allah Subhanahu Wa Taala kasih kepada kita ini semua pinjaman saja kan Jul? Mata kita pinjaman, telinga kita pinjaman, everything, semua hal pinjaman termasuk masa. Pinjaman. Nah, sekarang kau sia-siakan pinjaman itu. Mata yang Allah SWT kasih supaya menangis minta ampun pada Allah terhadap dosa-dosa kita. Kau beliakkan melihat perempuan-perempuan di pasar malam. Kan? Geram saja. Caranya kan? Nah. Jadi akhirat nanti kau mau apa? Kau pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kosong. Gitu. Jelas kah? Boleh nampak boleh nampak semua orang Kasih nampak bah majas-majas ni. Malam ini kami pun letih, baru berhenti kerja Ustaz Maghrib baru berhenti kerja. Mizi lah, siang ada. Malam ni kita jamu dia ayam panggang sado. Okey, balik kepada ayat kita. Dan hidup di dunia ini sebagai keuntungan. Jadi dapat sudah modal, Allah SWT kasih kita sudah modal, pinjaman semua itu ini. Ya kan? Nah, kau hidup di dunia, kau cuma pakai keuntungannya saja. Kau jangan pakai modalnya. Nah, boleh tanggapkah? Macam boleh sebut tadi. Nah, modalnya kau jaga betul-betul. Nah, kau jaga masamu, kau jaga kudrah dan iradah, keupayaan dan kemahuan yang Allah anugerahkan kepadamu, begitu kan? Rezeki yang Allah SWT anugerahkan kepadamu, nah, semua itu perlu dijaga. Nah, menjaganya dengan apa? Menjaganya dengan agama. Ya kan? Nah, tidak ada penjaga apa selain daripada agama yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita. Maka kau tidak boleh mengambil yang haram. Sekiranya kau mengambil yang halal, maka kau tidak boleh tamak. Kau perlu infakkan kepada orang-orang yang memerlukan. Nah, begitu bang. Faham tak? Jelas ke? Gunakan, nah, selanjutnya diterangkan kepada kita. Gunakan masa kamu. Nah, masa. Gunakan masa kamu. Mula-mula untuk hidup selepas mati. Mula-mula ai pertamanya. Yang penting sekali daripada semua pinjaman Allah Subhanahu Wa Taala adalah masa. Nah, kau jangan sia-siakan masa. Itu maksudnya. Nah, kita pun jangan sia-siakan masa. Kalau dalam hadis Nabi SAW bilang 5 masa. Rebut 5 masa sebelum datangnya 5. Itu kan? Sihat sebelum sakit. Senang sebelum susah. Kaya sebelum miskin. Betul tak? Lagi apa? Muda sebelum tua. Muda sebelum tua, silap sudah Walid. Muda sebelum tua dan hidup sebelum mati. Nah, 5 perkara. Semua itu perlu dijaga. Itu yang paling berharga. Paling mahal. Paling berharga. Adalah masa. Nah, yang lain-lain itu sampingan. Nah, masa yang kita sia-siakan selalu. Kan? Nah, Walid ajar sudah kamu orang masa dasarnya, dasar. Masa, nyawa, hidup. Kan? Nah, semua itu ada kaitan. Ingat saja dulu dasarnya itu. Nanti kamu orang akan jumpa semua istilah. Okey. Gunakan masa kamu mula-mula untuk hidup selepas mati. Jadi ayat ini bunyinya janggal kan? Maksudnya yang mula-mula kita perlu jaga. Yang mula-mula kita perlu berhati-hati. Yang mula-mula kita perlu jadikan sebagai uang modal akhirat kita adalah masa yang dipinjamkan oleh Allah kepada kita. Nah, itu maksudnya.
Jelas kah? Okey. Betul kan? Masa paling berharga kan? Nah, Walid sekarang 51, 52, 51 sudah umur. Pak Jennifer umur apa sih? 59. Nah, kami tidak punya peluang untuk patah balik jadi umur-umur kamu orang. Kalau boleh patah balik, aku mau saja. Betul, Pak. Kau umur berapa, Mizi? 17. Wah, boleh menikah sudah, Pak. Nah, kalau boleh patah balik, Walid mau umur 15 juga, Pak. 15. Mau merantau satu dunia lagi. Bolehkah? Jangan tanya Walid yang umur 51, Pak Haji 59. Kamu orang sekarang umur berapa kau, Sofia? Kau? Apa? 16. Nah, umur kau 16, kau mau jadi umur 12 kah? Boleh kah? Ha? Mungkin boleh, Bah, dari segi perangai. Tapi umur tidak boleh. Gitu kan? Dari segi perangai boleh. Nah, itu gambaran untuk menunjukkan kepada kita masa itu hilangnya tidak boleh kembali. Jelas kah? Masa itu perginya tidak boleh kembali. Masa itu yang berlalu tidak akan patah kembali. Tidak akan patah balik. Kan? Faham kah? Nah, kalau kau rugi 10 tahun yang lalu, 9 tahun yang lalu, 8 tahun yang lalu, berapa tahun pun yang lalu, kalau kau rugi, maka kau rugi saja. Yang macam Walid 51 tahun. Nah, kalau 51 tahun itu yang berlalu itu rugi, nah rugi saja. Kau tidak boleh buat apa lagi. Faham tak? Nah, di situ menggambarkan kepada kita berharganya masa. Nah, sebab itu Allah bersumpah dengan masa. Bahkan kita ajar dasarnya, masa itu adalah nyawa kita. Masa itu adalah hidup kita. Masa itu adalah nafas kita. Ya kan? Nah, semuanya terkait dengan satu namanya masa. Sebab itu Allah bersumpah, wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr. Sungguh manusia itu berada dalam keadaan yang rugi. Rugi tersabit dengan masa. Gitu kan? Nah, itu modal paling besar. Daripada modal yang begitu besar, begitu banyak yang Allah SWT anugerahkan kepada kita. Atau istilah lain kita sebut pinjaman itu tadi kan. Pinjaman. Yang Allah pinjamkan kepada kita sementara. Nah, paling besar adalah masa. Dan paling besar juga manusia mengabaikan masa. Jelaskah? Okey. Jadi gunakan masa kamu mula-mula untuk hidup selepas mati. Jadi Walid sudah kasih taukid betulnya ayat ini kan? Okey. Jika ada masa yang berlebihan katanya. Jika ada masa yang berlebihan, gunakanlah masa itu untuk kehidupan duniamu. Nah, sampai-sampai jika ada lebih, baru kau gunakan untuk kehidupan duniamu. Jika ada lebih. Nah, perhatikan ayatnya. Masa, 1 hari 1 malam 24 jam. Sebab itu Walid tertarik sangat dengan Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala. Dalam kitabnya kitab apa? Ibnu Athaillah. Tanwirul Qulub. Nah, Walid sangat tertarik. Dia mengajar kita. Selalu pun Walid cerita dengan kamu orang. Nah, ini hari cerita lagi. 1 hari 24 jam. Nah, macam mana dia mengajar kita, macam mana mau jadikan 24 jam itu ibadah. Supaya tidak tersia-sia. Ya kan? Nah, diperhitungkan masa itu. Nah, kita ambil kiraan kita. 24 jam, kita ambil dulu dengan apa? Tidur. Nah, tidur berapa jam?
Jangan kira kau Mizi dengan Jul. Kamu orang tidur banyak, wah. Bangkit lagi banyak tidur. Ha? Nah, 8 jam standard kan? 8 jam. 8 jam. Nah, baki berapa? Ha? 16. 16. 16 jam. Nah, lagi apa? Makan belum lagi, Pak. Nanti dulu. Hah? Mandi. Tidur. Main telefon. Main handphone. Nah, begitu kan? Berapa jam? 8 jam juga, Pak. Nah, tinggal lagi 8 jam saja. Nah, apa lagi tu? Ha? Ikat bata. Nah, ikat bata kira ibadat sudah. Okey. Nanti apa? Makan, minum, bohong-bohong, sembang bohong-bohong. Berapa jam tu? Ha? 2 jam saja? Betul ke, Jul? Iya ke? Aku macam tidak percaya saja. Padam, bah. Okey. Nah, kita tengok. Tidak apa, bah. Kita katakan 4 jam. Ini termasuk lepak kedai kopi masa tidak PKP dulu kan? Nah, sekarang PKP orang tidak lepak kedai kopi, bah, kan? Nah, tinggal lagi berapa? 4 jam. 4 jam lagi kau buat apa ni 4 jam ni? Ha? Tidur, main handphone. Tinggal 4 jam. 4 jam makan, minum. Gitu kan? Nah, makan, minum, 4 jam. Makan, minum kita kata. Makan, minum. Tolak, bah, 2 jam. Boleh kah? Nah, tinggal lagi 2 jam. Betul? Nah, 2 jam lagi kau buat apa? Tidur lagi. Bah, tidur kan? Oh, banyak tidur sudah. Jadi, makan, minum, 2 jam. Tinggal lagi 2 jam. 2 jam ini, mau tulis apa 2 jam ini? Masuk dalam mana? Masuk dalam sembang bohong, bah. Mandi dan sebagainya. Ini 2 jam. Nah, habis sudah. Jadi, di mana ibadahmu? Habis sudah 24 jam ini. Nah, ibadahmu di mana? Faham tak? Tidur paling banyak. Main handphone paling banyak. Makan, minum pun banyak juga, bah. Sembang pun banyak juga. Jadi, masa ibadahmu di mana misalnya? Kan, ini satu kiraan. Atau mungkin kiraan lain, ibadah. Nah, kita ambil sembahyang saja. Ibadah kita sembahyang saja. Berapa jam sembahyang kita? Mangkil kau sembahyang berapa jam mangkil? Subuh kau sembahyang berapa jam? Paling cepat berapa jam? 10 minit. Oh. Lama bah kau sembahyang 10 minit. 3 minit. Okey, 5 minit dah, 5 minit. Nah, subuh 5 minit. Zuhur? Zuhur 5 minit juga? Zuhur pun 5 minit. Semua 5 minit. Okey, 5. Nah, 5. 5 ke 5, 25 minit saja. 25 minit saja. Tidak sampai setengah jam, bah. Yang namanya ibadat solat. Lain ada kau buatkah? Wirid. Okey, campur wirid. Jadi setengah jam. Wirid ini 5 minit saja. Okey, jadi setengah jam. Okey, 30 minit. Nah, 30 minit kau mau tolak di mana? Kalau tolak pun, yang lain-lain masih tidur, main handphone. Nah, ini yang kau rugi di sana. Faham tak? Ini yang kita rugi ni. Tidur ini kita rugi. Main handphone ini kita rugi. Main game. Apa lagi? Makan, minum pun kita rugi masanya. Sembang-sembang kosong pun kita rugi masanya. Nah, ibadat daripada 24 jam cuma 30 minit saja yang namanya ibadat. Masya Allah. Tidak rugi kah? Nah, itu pandangan Ibnu Athaillah Iskandari, mursyid ulama besar ini, supaya kita melihat sisi betapa ruginya kita dengan masa yang dianugerahkan oleh Allah SWT kepada kita 24 jam. Boleh nampak kah? Nah, tidur saja kita rugi. Main handphone lagi. Kita rugi lagi. Main handphone. Mana ada orang main handphone dengar Quran? Adakah kamu orang main handphone dengar Quran? Aku tidak percaya, bah. Kecuali Anjung seorang saja. Itu pun sebab handphonenya rusak.
Lain-lain, main handphone, order barang Shopee, online, macam-macam. Kan? Nah, itu contoh. Nah, jadi pada keseluruhannya 24 jam satu hari satu malam, nah kita boleh andaikan berapa banyak kita kerugian. Kenapa kerugian? Kerana tidak terhubungnya kita masa-masa tersebut dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sisi itu kita pandang. Faham tak? Nah, itu masa. Jadi kita pikirkan, kalau tadi kita bincang tentang modal, nah Allah kasih kita modal masa 24 jam. Nah, untuk akhirat kita, nih untuk akhirat kita gambarannya, untuk akhirat, uang modal akhirat, cuma 30 minit saja kita kasih. Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Nah, boleh saja kita sebut betapa bakhilnya kita dengan pinjaman Allah Subhanahu wa taala. Boleh saja kita sebut betapa rakusnya kita dengan dunia kita yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak di situ? Nah, jadi pikir-pikirkan. Tengok lagi. Nah, dia sebut masa. Nah, kita kaji tentang masa. Nah, katanya jika ada masa yang berlebihan, maksudnya jika ada masa yang berlebihan, gunakanlah masa itu untuk kehidupan duniamu, baru kau gunakan untuk kehidupan dunia kita. Nah, dalam arti kata yang lain, apa saja keperluan-keperluan lain yang tidak merusakkan hubungan kita dengan Allah, nah kau gunakan. Sebaliknya, banyak masa yang dipinjamkan Allah pada kita perlu digunakan untuk hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu. Jadi sebab itu dia bilang jika ada masa yang berlebihan, sesungguhnya sama ada sedar ataupun tidak sedar, kalau ini jadual masa kita punya masa yang berlebihan begitu banyak. Betul kan? Nah, kita buang jangan main handphone yang sia-sia. Nah, di situ masa berlebihan. 8 jam kita catatkan sebagai contoh di sana. Nah, masa yang berlebihan itu kita gunakan untuk hubungan kita dengan Allah SWT. Nah, itu sudah, ini sudah, itu sudah, ibadah itu sudah buat, ibadah ini sudah buat, zikir sudah, salawat sudah, istighfar sudah, semuanya sudah, bagus semua dalam keadaan-keadaannya. Nah, lebih masa ada 1 jam. Nah, gunakan untuk keperluan duniamu. Misalnya, begitu. Paham tak? Atau, nah ini menurut Ibnu Athaillah. Syekh kita, mursyid kita tidak bercakap di sini. Menurut Ibnu Athaillah Iskandari, atau engkau berusaha menjadikan 24 jam masa yang dipinjamkan Allah kepadamu, semuanya ibadat. Faham tak? Nah, sebab itu dalam kitab Tanwir, Musannif ini, Ibnu Athaillah Iskandari mau mengajar kita macam mana mau jadikan masa 24 jam itu sebagai ibadah. Faham tak? Nah, itu. Nanti kau tidurmu menjadi ibadah. Nanti kau sembangmu menjadi ibadah. Nah, kau lakukan apa saja dalam tempoh 24 jam itu, semuanya menjadi ibadah. Nah, itu. Jadi ada kaedahnya, ada caranya yang diajar oleh para ulama kepada kita. Nah, kita tidak sampai ke situ lagi. Yang kita bincang sekarang adalah sebagai melihat apa maksud masa yang berlebihan. Nah, itu. Nah, maksud masa yang berlebihan adalah sesuatu yang tidak ada di dalam jadwalmu, dalam jadwal masamu yang menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Boleh faham tak? Jadi kalau satu hari 24 jam begini jadwal masa kita, Masya Allah, ruginya kita kan? Rugi, Pak. Sangat rugi. Tapi kalau satu hari 24 jam, tidur kita dengan keadaan tidur yang menghubungkan kita dengan Allah. Mungkin main handphone. Main handphone pun dalam keadaan punya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala misalnya. Ya kan? Apalagi makan minum ada hubungan dengan Allah SWT. Sembang-sembang pun ada hubungan dengan Allah SWT. Nah, campur-campur semuanya jadi ibadah mudah-mudahan. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, jadi maksud masa yang berlebihan itu gunakan untuk kehidupan duniamu. Nah, apa di sana? Nah, mungkin kau mau bersosialisasi. Gitu kan? Mungkin kau mau
kau mau bertani, mungkin kau mau menternak haiwan, mungkin kau mau itu, kau mau ini. Nah, itu termasuk boleh dimasukkan dalam masa yang berlebihan. Kita bukan masa berlebihan, bah. 24 jam macam tidak cukup saja dengan handphone. Kan? Tadi baru tengok YouTube itu, sekarang YouTube ini belum tengok lagi, itu belum, game belum main lagi. Nah, kita sibuk-sibuk dengan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, simbang-simbang. Simbang pun kadang-kadang boleh menjadi ibadah. Nah, jauh banyak simbang yang tidak menjadi ibadah. Betul kan? Nah, simbang merapu saja. Yang tidak membawa manfaat kepada hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu perlu kita lihat, perlu kita beri perhatian supaya hidup kita nanti, bilang hidup semula nanti kita mempunyai bekalan untuk menghadapinya. Jelas ya? Okey. Gunakanlah masa itu untuk kehidupan duniamu. Ya. Gunakan untuk kehidupan dunia kita yang lebih. Yang berlebih. Nah, kerana manusia itu kadang-kadang ialah pada dasarnya tidak ada perkara yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Nah, pada dasarnya. Tapi kadang-kadang manusia itu dia ada sesuatu yang dia mau buat kan. Yang pada dasarnya harus begitu yang kita bincang kan. Nah, dia mau silakan masa yang berlebihan itu. Adapun masa yang tersusun rapi, terjadwal rapi, nah penuh hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Janganlah gunakan hidup dunia ini sebagai wang modal. Nah, maksudnya janganlah gunakan hidup ini, janganlah dalam hidup ini yang sekarang ini kita jadikan dia sebagai wang modal. Nah, kita pakai semua suka-suka hati kita. Kita syok saja, enjoy saja. Tanpa melihat sisi hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Dan hidup selepas mati sebagai keuntungan. Dan jangan pula kau lihat hidup selepas mati itu sebagai keuntungan. Maksudnya, kau pakai semua keuntungan. Kau pakai semua. Kerana keuntungan jadi kau pakai semua. Kau guna semua sesuka hatimu. Nah, nanti di sini lebih jelas kalau kita pakai perkataan pinjaman tadi. Nah, kita pinjam semua, kita pakai ke semuanya. Nah, nanti bangkit di depan Allah SWT, apa pun tidak ada lagi pada kita. Sudah, bahkan kita berhutang di sana. Faham tak? Jadi katanya, janganlah gunakan hidup dunia ini sebagai wang modal. Dan hidup selepas mati sebagai keuntungan. Kau jangan tukar. Kau jangan tukar hidup di dunia ini menjadi hidup selepas mati, yakni di akhirat sebagai wang modal. Kau jangan tukar, kan? Dan kau tukar hidup di akhirat sebagai keuntungan. Nah, hidup di dunia sebagai wang modal. Kau jangan tukar begitu. Kerana kalau kau tukar begitu, kau tidak akan berhati-hati dengan masamu dan dengan apapun yang dipinjamkan Allah kepadamu. Jelas ke? Okey. Yang dengannya kamu gunakan masa berlebihan itu untuk hidup selepas mati. Jadi katanya apa? Yang dengannya, dengan apa? Dengan istilah majas tadi, wang modal kah? Keuntungan kah? Yang dengannya kamu gunakan masa berlebihan itu untuk hidup selepas mati. Nah, di sana kita akan gunakan masa yang berlebihan untuk hidup selepas mati. Itu 35 minit, 30 minit. Jadi satu hari 30 minit saja, 35 menit saja kita gunakan untuk hidup selepas mati. Betul kan? Nah, berdasarkan jadwal ini. Satu hari 30 minit saja. 30 menit saja satu hari kita gunakan untuk hidup selepas mati. Nah, bakinya berapa minit? 24 jam tolak 30 menit tinggal 23 jam 30 menit.
Nah, bakinya 23 jam 30 menit kita gunakan untuk kepuasan dunia kita semata-mata. Faham tak? Nah, itu kesalahan kita. Nah, kesalahannya kerana kita tidak melihat akhirat itu sebagai sesuatu yang perlu dijaga. Kita melihat dunia, kehidupan kita sekarang saja yang sesuatu yang perlu dijaga. Nah, kita mencari kepuasan demi kepuasan, kepuasan demi kepuasan, kepuasan demi kepuasan, yang sebenarnya tidak berjumpa kepuasan. Betul kan? Dan segala yang dicari oleh manusia. Okey. Di samping menunaikan sembahyang 5 waktu katanya. Jadi, kita gunakan masa berlebihan untuk hidup selepas salah ayat. Yang dengannya kamu gunakan masa berlebihan itu untuk hidup selepas mati. Jadi, kita gunakan masa yang lebih itu saja. Lebih daripada jadual kita itu yang kita gunakan untuk hidup selepas mati. Nah, kita contohkan di sini 30 minit saja masa kita berikan untuk persediaan kita hidup selepas mati. Betul kan? Yang selebihnya ini tidur, main handphone, bla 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 bla, semuanya untuk dunia kita saja. Betul kan? Nah. Okey. Di samping menunaikan sembahyang 5 waktu. Di samping menunaikan, bukan tidak sembahyang, bukan tidak solat. Solat juga. Tapi campur-campur cuma 25 menit. 25 menit saja. 24 jam itu 25 menit saja. Kita campur-campur semua untuk solat. Nah, maksudnya di sana, kita bukan tidak solat. Ya, kita solat. Tetapi, dari segi pinjamannya, masa itu tidak padan kan? Tidak patutlah. Jelaskah? Nah, itu. Jadi katanya seolah-olah membubuh, mencampur. Seolah-olah membubuh, mencampur semua sekali dalam satu periuk. Nah, ini kiasan kepada seolah kita campur aduk saja. Kan? Dalam satu periuk itu kita campur beras, campur air, campur itu, campur ini, campur semua. Kan? Ini mau masak apa ini? Campur-campur semua ini. Kan? Orang mau masak pun ada caranya kan? Ini dia mau masak ini, itu dia mau masak itu. Jadi ada caranya, Pak. Bukan mencampur semua saja. Jadi katanya, memasukkan bahagian-bahagiannya dan merosakkan susunan-susunannya. Ketika kita mencampur adukkan semua begitu, nah tanpa sedar kita merosakkan susunan-susunannya. Apa maksud susunan-susunannya? Kita ini kan tersusun pada dasarnya. Subuh, Zuhur, Asar, Maghrib, Isya. Nah itu semua waktu yang tersusun. Sebab itu Allah bilang dalam Quran, Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Cik ayat apa surah apa? Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Kitaban ditetapkan, diputuskan, mawquta pada waktunya. Inna salata kanat 'alal mu'minin. Sesungguhnya sembahyang itu telah ditetapkan kepada orang-orang yang beriman. Kitaban. Apa makna kitaban di sana? Diwajibkan mauquta pada waktu tertentu. Nah, itu kan masa. Jadi Allah menetapkan kepada kita ada subuhnya, ada zuhurnya, ada asarnya, ada maghribnya, ada isya'nya. Nah, itu mauquta. Jelaskah? Nah. Jadi jangan kita campur aduk. Gambaran itu memberi maksud kepada kita, jangan campur aduk, Pak. Jadi kita campur aduk semua sekali. Nah, 24 jam kita ini kita campur aduk. Jadi ibadahnya di mana? Nah, ibadahnya keluar sikit saja, 30 menit.
Itu pun Maha Rahman Allah Subhanahu Wa Taala kasih kita waktu ibadah. Dia tetapkan zuhur, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Dia tetapkan begitu. Kalau dia, Mizi kau tetapkan sendiri kau punya waktu. Nah, hancur semua kita. Betul kan? Dalam keadaan Allah menetapkan subuh, zuhur, asar, maghrib, isya pun. Ada orang dia himpun semua sekali. Kullu ajma'in. Bukan jamak lagi. Kullu ajma'in. Jadi dia himpun semua sekali. Faham tak? Nah, di situ kesalahan. Jadi jangan campur aduk. Jangan kiasannya, majasnya. Jangan seperti dalam satu periuk kau masuk semua hal. Kau masuk daging, kau masuk ayam, kau masuk telur, kau masuk semua. Jadi kau mau masak apa sebenarnya? Aku mau masak daging. Dalam masa yang sama aku mau masak ayam. Aku mau masak juga telur, aku mau masak juga ikan, aku mau masak. Jadi kau masuk semua, mana boleh? Betul kan? Nah, begitulah kiasannya. Masamu 24 jam. Nah, jangan kau campur sampai rusak semuanya. Itu yang dia maksudkan tadi. Musannif kita, mursyid kita maksudkan. Apa dia maksudkan? Dia kata, memasukkan bahagian-bahagiannya dan merusakkan susunan-susunannya. Jadi kalau kau campur-campurkan begitu, maka rusak bah. Yang kau mau masak tadi, kau mau makan ayam, ayammu rusak. Daging pun kau campur sekali begitu, dagingmu rusak. Betul kan? Walaupun dia masak, tapi masak dalam keadaan rusak. Nah, nasi yang kau mau makan tadi pun rusak juga bah. Betul kan? Nah, akhirnya semua pun tidak boleh makan. Faham tak? Begitu, demikian juga kita. Hidup kita satu hari, satu malam, 24 jam. Nah, tolak-tolak itu semuanya rusak belaka. Kemudian tinggal 30 minit saja yang kita rasa betul, bah. Kita rasa betul, kita rasa bagus sudah 30 menit itu. Baguskah? Nah, pertanyaan saja, bah. Kau jangan terkejut. Bah. Mimi, baguskah? Satu hari 24 jam. Nah, masamu solat 30 minit saja dengan wiridnya, dengan apa semua. Patutkah? Nah, kita sendiri jawab tidak patut, bah. Nah, tidak patut itu berarti apa? Berarti merusakkan susunannya. Paham tak? Yang sepatutnya 24 jam itu semuanya kita berhubungan dengan Allah SWT. Walaupun namanya tidur. Gitu kan? Walaupun namanya main handphone. Walaupun namanya apa sekalipun. Nah, kita punya hubungan. Berhubungan dengan Allah SWT. Begitu. Jelas kah? Jadi, nah di sana pelajaran mudah ya sebelum kita lanjutkan adalah lihat diri kita, perhatikan diri kita. Nah, berapa banyak masa yang sia-sia. Nah, jadi kita campur aduk saja. Padahal kalau semuanya kita susun atur supaya jadi ibadah, maka ibadah dia. Itu kan? Jadi katanya seolah-olah membubuh air mencampuri semua sekali dalam satu periuk. Memasukkan bahagian-bahagiannya. Nah, bahagian-bahagian ayam, daging, itu, ini kau masukkan sekali. Dan merusakkan susunannya. Di mana nantinya akan merusakkan masakan kau itu. Kan? Merusakkan masakan kau itu. Nah, dalam konteks ibadah tadi, seperti sembahyang tanpa rukuk. Seolah-olah sembahyang tanpa rukuk dan sujud. Dan tanpa berhenti sebentar antara bahagian-bahagian itu. Tanpa berhenti sebentar. Artinya apa? Tama'ninah. Berhenti sebentar ayat tama'ninah. Bolehkah sembahyang begitu? Bolehkah kita sembahyang, nah kita salat dengan tidak ada rukuknya, tidak ada sujudnya, tidak ada tama'ninahnya, nah, tidak mengklasifikasikan bahagian-bahagian salat, rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat dan sebagainya. Nah, bolehkah kita salat begitu? Nah, jawapannya tidak boleh. Sama saja. Bolehkah hidup 24 jammu? Hanya 30 minit saja kau bagi. 30 menit saja menghubungkan kau berhubungan dengan Allah SWT. Manakala bakinya tidak berhubung dengan Allah SWT. Bolehkah begitu? Nah, persoalannya sama saja. Kiasan periuk yang kau masukkan semua sekali, bolehkah begitu? Ataupun hidupmu 24 jam
semuanya kau lara dengan dunia, 30 minit saja kau bagi untuk hubungan dengan Allah SWT. Bolehkah begitu? Nah, pertanyaan sama saja. Faham tak? Jadi kita tanya diri kita masing-masing, semua orang. Walid pun kena tanya diri Walid juga. Tapi Alhamdulillah, Walid pun tidak lara banyak bahkan. Di sini saja. Dari pagi sampai malam di sini saja. Kau bajul pulang tidur. Aku pagi sampai malam. Sakit pinggang. Bajul sakit pinggang. Alhamdulillah aku orang tua ini tidak sakit pinggang. Syukur pada Allah. Kau pun sakit pinggang, Mizi? Sakit pinggang juga? Tiada? Alhamdulillah. Okey. Atau apabila kamu penat dan letih. Nah, ada kiasannya. Atau apabila kamu penat dan letih. Penat dan letih apa? Nah, kita 24 jam, kita penuh dengan penat dan letih yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Kamu tidur dengan membiarkan segala-galanya tidak terjaga. Nah, apabila kita penat, apabila kita letih, kita pun tidur. Membiarkan segala-galanya tidak terjaga. Segala-galanya itu apa? Segala-galanya itu ialah hubungan dan perhubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala tidak terjaga, tidak terpelihara. Nah, kau letih kan? Sampai jam 3-4 pagi kau main handphone. Kau tertidur, letih. Nah, subuh kau tidak bangun. See? Itu contoh. Tidak ada kena-mengenangan yang hidup maupun yang telah mati. Contoh saja. Nah, akhirnya kita tidak bangun solat subuh. Nah, di situ kita tidak menjaga kan? Nah, tidak terjaga. Kita tidak terjaga dan kita tidak menjaga. Itu yang terjadi. Orang suruh tidur jam 12, jam 2 pagi, 3 pagi masih kuki lagi sembang. Misalnya. Ya kan? Jadi, di situ masamu terbuang sia-sia. Kau pun letih sembang, kau pun tertidur, Pak. Nah, akhirnya solat subuhmu mungkin jam 10 pagi. Ya, dan sebagainya. No. Itu maksud. Allah, ya Allah. Walid ulang ayatnya. Atau apabila kamu penat dan letih. Penat dan letih, 24 jam masamu jadi penat dan letih berlaku, Pak. Kamu pun tidur dengan membiarkan segala-galanya tidak terjaga. Nah, oleh kerana kita letih, kita tidur, membiarkan segala-galanya tidak terjaga. Kau tidak menjaga lagi sudah, masa-masa yang lain, betul kan? Mana ada orang tidur, dia menjaga masanya. Kecuali orang yang beriman kepada Allah SWT, jadi dia tidur, dia pastikan nanti jangan lepas waktu ini, jangan lepas waktu ini, jangan lepas waktu ini. Betul kan? Dan dia akan mengisi waktu-waktunya itu dengan ibadah. Kalau dia bekerja pun bekerja dengan ibadah, begitu kan? Nah. Allah. Jadi Walid sampai di sini teringat bahawa Walid pun masa terbuang banyak saja. Katanya seperti mayat di waktu malam. Nah, seperti mayat. Apa maksud ni? Maksudnya kita menjadi seperti orang mati. Beza kan? Ada kiasan-kiasan yang telah kita jumpa. Orang yang hidup adalah orang yang melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala sepanjang hidupnya. Nah, kalau sepanjang hidupnya itu dihitung pada hari, satu hari 24 jam, maka 24 jam itu dia berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, itu baru orang hidup. Nah, orang yang tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah itu orang mati. Ada kemarin dulu carahan yang ke-34, ke-35 itu kita baca. Orang yang hidup adalah orang yang taat dan patuh kepada Allah. Di mana boleh tidak ingat. Ya kan? Okey. Seperti mayat di waktu malam. Nah, malam hari kita macam mayat saja. Macam mayat, tidak buat apa. Semata-mata tidur saja. Ya kan? Kalau kita jaga, kita buang masa, tidak menghubungkan diri kita dengan Allah. Nah, akhirnya kita tidur. Tidur seperti mayat. Tidur seperti orang mati. Nah, begitu maksudnya.
Ya kan? Mau bangun solat kah? Mau bangun zikir kah? Mau bangun minta ampun pada Allah kah? Nah, tidak berlaku. Nah, itu tidur mayat. Dan siangnya memenuhkan hawa nafsu kebinatangan dan iblis. Manakala siangnya kita mau penuhkan hawa nafsu kebinatangan kita saja. Nah, kita belajar sudah kan, hawa nafsu kebinatangan itu gabungan kompilasi, gabungan dari nafsu badaniyah, nafsu syahwiyah, dan akhirnya kan bergabung, berkembang menjadi nafsu haywaniyah ataupun nafsu kebinatangan. Ini terjemahannya, nafsu kebinatangan. Jadi malam kita jadi seperti mayat yang tidak bergerak. Siangnya kita memenuhkan hawa nafsu kebinatangan kita dan iblis. Dan iblis ay hasutan. Jadi iblis di situ hasutan. Berarti iblis menghasut kita. Nah, jangan solat bah. Kan? Dia hasut kita bah. Lihat bah itu anak dara itu. Lihat bah orang itu. Lihat bah begitu begini. Nah. Dia menghasut kita supaya mengimajinasikan sesuatu yang buruk-buruk bah, kan? Mengimajinasikan orang yang tidak cukup baju, tidak cukup kain, dan sebagainya. Nah, itu kerja iblis. Memang kerja iblis kan? Nah, begitu. Allah, ya Allah. Seperti mayat di waktu malam. Boleh paham gak itu? Nah, tidur saja sampai tidak sedar apa. Nah, Fas, kau 1 bulan berapa kali kau bangun solat tahajud? Alhamdulillah, dia 1 bulan penuh 30 kali dia solat tahajud. Fas. Makcik Daya, 1 bulan berapa kali Makcik Daya bangun solat tahajud? Alhamdulillah, penuh juga 30 hari. Tak jawab lagi. Tak apa, Ustaz bagi penuh juga 30 hari. Jadi orang perempuan ni semua 30 hari penuh dari orang solat tahajud. Masya Allah. Nah, sekarang kamu orang pula. Anjung, kau solat tahajud berapa kali? 1 bulan. Tiada. Allah, ya Allah. Tapi Anjung pahalanya banyak cara lain mah. Seketul bata yang dia ikat itu pahalanya Masya Allah. Nah, dalam seketul bata itu ada berapa banyak pasir. Nah, berapa butir pasir yang ada dalam seketul bata itu menjadi kebajikan pada dia. Iya betul. Dia akan ikat bata sampai jam 2 nanti kami. Nah, kalau kami ikat bata sampai jam 2, mudah-mudahan itu jadi ibadah kita kan Jul kan? Nah, dia orang tidur saja bah. Itu yang tidur mayat. Mana kau tahajud bah. Itu. Nah, sekarang kita belajar sudah. Jangan tidur seperti mayat. Nah, itu. Allah. Kamu tidur dengan membiarkan segala-galanya tidak terjaga. Nah, kita tidak jaga tahajudnya. Kita tidak jaga zikirnya. Tidak jaga istighfarnya. Gitu kan? Tidak jaga salawatnya. Misalnya begitu. Nah, sampai-sampai subuh pun kita tidak jaga. Nah, begitu. Kan? Letih sudah. Kenapa? Jam 4 pagi kau tidur. Kau buat apa? Kau main game. Nah. Allah, ya Allah. Itu malam. Manakala siangnya, memenuhkan hawa nafsu kebinatangan. Nah, siangnya kita penuhkan hawa nafsu kita saja. Menyempurnakan hawa nafsu kita saja. Sana mau ke sana tengok awek, pergi ke sini mau tengok awek, sana ada awek, sini ada awek. Awek saja-saja. Macam toge saja aweknya. Kemudian apa? Dan menjual akhiratmu untuk duniamu. Nah, itu lebih buruk. Kita menjual akhirat. Istilah menjual mungkin kita keliru. Nah, kita menggadai masa akhirat kita. Jadi menjual menggadai masa akhirat kita.
Menjual ai menggadai masa akhirat kita untuk duniamu, untuk dunia kita saja. Jadi kita puas, Pak. Hari ini aku puas, Pak, sembang. Aku mengumpat orang itu, mengumpat orang ini, puas, Pak, aku kata. Nah, itu semua untuk dunia kita saja. Yang langsung tidak memberi manfaat pada akhirat. Bahkan rugi saja kita di akhirat kelak. Nah, gitu. Dan menjual akhiratmu, menjual ai menggadai. Itu yang disebut tadi kan? Menggadai masa akhiratmu. Nah itu. Untuk duniamu. Hanya untuk dunia kita. Yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Dunia artinya yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Jadi seluruhnya tidak menghubungkan kita dengan Allah. Itu menggadai sudah. Allah, ya Allah. Dan kamu menjadi abdi. Jauh lebih buruk adalah kamu menjadi abdi. Abdi itu istilah lain bilang hamba. Kan? Kamu menjadi hamba nafsu kebinatanganmu. Nah, itu lebih buruk. Menjadi nafsu, menjadi hamba kepada nafsu kebinatangan kita. Yang tidak pernah habis, mau menguasai itu, mau menguasai ini. Kan? Mau itu, mau ini yang tidak pernah habis. Ada sudah. Lipstiknya 5 apa? 5. Orang panggil 5 apa tu? Lipstik tu orang panggil 5 apa? 5 batang lipstik. Bukan 5 biji. Okey. Ada sudah 5 batang lipstik. Mau lagi dia. Ini keluaran Maybelline. Ini Nuraisa. Ini jadi semua dia mau. Dia mau yang Maybelline, dia mau yang Nuraisa, dia mau yang itu, dia mau yang ini. Semua dia mau. Nah itu. Itu maksud apa tadi? Memenuhi menjadi abdi nafsu kebinatanganmu. Nah itu. Allah, padahal tidak pernah cukup, Pak. Kau ada 10 pun kau tetap rasa tidak cukup. Kau ada 100 pun kau tetap rasa tidak cukup. Nah, jadi yang sebenarnya memadai saja. Itu yang terbaik. Nah, tapi kita susah mau rasakan begitu. Paham tak, Jul? Nah, melainkan kita sedar. Melainkan kita sedar diri kita yang kita sebenarnya berada di dalam kerugian. Atau kita sedar diri kita yang sebenarnya kita sedang menggadaikan akhirat kita untuk dunia kita yang sementara. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita semua. Mudah-mudahan Allah membimbing kita, menuntun kita. Mengampunkan dosa-dosa kita yang sengaja maupun kita tidak sengaja. Dan menjadikan akal kita, hati kita seluruhnya terfokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana masa untuk kembali kepada Allah adalah rahsia. Fahamkah? Allah saja yang tahu. Nah, mungkin esok, mungkin lusa, mungkin bila-bila. Takut kita kembali kepada Allah SWT dalam keadaan yang kita bincangkan tadi. Berlalu sudah 14 tahun, berlalu sudah 15 tahun, berlalu sudah 16 tahun, berlalu sudah 50 tahun. Semuanya sia-sia sahaja. Na'udzubillah, ya Allah ampunkanlah. Ingat semua ya, ini pendidikan diri kita. Ini ilmu tentang diri kita. Jadi tidak ada faedah kau kenal Allah, tidak ada faedah kau kenal agama begitu bagus, tapi diri kau sendiri kau tidak kenal. Nah sekarang ini ilmu diri kita. Fahamilah, pelajarilah, muhasabahlah. Mudah-mudahan kita mendapat keselamatan di akhirat kelak. Kita berhenti di situ, kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Subhanallahi wa bihamdih. Ada soalan kah? Kita ada soalan, bagus. Alhamdulillah. Jadi, kamu orang pulang, lepas solat, kalau boleh solat, solat. Kalau tak boleh solat, pulang masuk dapur.